Yo, what's up guys, welcome back to my channel Thomas Vlog. Nyadi saritu aku ka nguji siti mi nya, mi boba. Mi boba tu mi boba X Tea Life. Mi mami siti gia ke ghost pepper ka. Ghost pepper nya aku udah ngasai amat pedas guys, amat pedas. Aku dah ulih laban aku orang sigi naka pedas. Nya lah. Nyadi diatu aku ka muka boba dulu. Aku ka meda tadi ba dalam iya okay. Guntin guys. Kita muka dalam okay. Ke baka biasa bisi suduk ya. Ah, tu boba ya guys. Dak. Tu boba ya. Perencah tu. Ni guys. Bisi minyak, kicap enggau sos. Jadi sebenarnya aku ka ngangat ke mi tu lah okey. Jadi tu aku benung ngangat ke. Benung ngangat ke mi boba nya ti deh lembut. Baru aku makai agi. Sorry enti bisi ninga nyawa-nyawa orang manjung nya pas pia bilik ku tu bisi empuchak siku main game. Ha, sorry okey. Jadi diatu mi dah lembut aku ka nyampur tu perisa tu ba dalam mi tu lah. Okey. Terbayar kita engkeh kicap. Terus guys. Kedua kita engkeh tu. Bau iya bau teh nak kena mi tu kini. Enggau ketiga kita engkeh boba guys. Kasih laba tu nya. Eh, kata hidung. Bau ke perisa tea life nya tambah hidung laban aku masih lagi pas sangat. Okey, semua tu. Tu bawang ya, tu saya kira. Siap. Tu kita ngira walau. Kena nak saya tu gini. Aduh. Aku harap ya nyamai guys. Tu first time try mi boba. Aduh. Okay guys, dah tembu, dah tembu dikira. Jadi kita ngasai ya. Okay. Gitu kan. Bau ya bote guys. Asai kan. Asai ya bisi asai teh teh nya enggau boba nya ba dalam mulut ku tu belum ngunyah ka. Enggau perisa perisa mi nya empu perisa mami kicap enggau sos ai asai. Kerupuk rangup kecap manis itu dia. Tunjuk madah mi tu ti ulih enda meli. Ti ti bakul lah mi tu. Nyamai. Tapi aku udah ngaga konten tu, udah telabuh ngaga konten tu. Aku makai aja lah. Sumpah enda nyamai. Tambah bisi boba agi guys. Ngagai nyaman lalu guys. Aku kebenar ya aku boleh makai. Aku makai nguji tu. Boleh kerja lalu boleh makai nguji ke mami boba, mami boba tu lah. Iya bisi asai asai teh boba nya enggau kicap nya asai. Nyamai dei ngirup ai boba ari makan mie iya asal. Ku meri rating mie tu 4/10 lah. Sumpah enda nyamai. Meh meli ai boba sekali teh boba nyamai ari deh makai mee iya. Okay ni kira naka tu aja video ku minta ampun ti video tu pandak. Lalu kitai betemu baru ba video ti deka datai. Peace bye bye. Kira naka tu aja video ku minta ampun enti video tu.